Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle düştü. Ama tabii ki de yani ben böyle göremeyeceğiniz için görebiliyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapacağım, slime oynayacağım. Bakın slime. Bak abi. Bu da ne lan? Lan bu ne? Lan alamıyorum. Abi kamerayla almak çok zor. Bak kamera. Ben. Elim nerede? Elim nerede? Lan tersten bakıyormuşum ya. Git lan. Git lan. Git. Şimdi ben böyle siz çok zor göreceğim için hem çok zor oynuyorum ya. Elimi çok zor kaldırıyorum. Hem ben de tam göremiyorum. O yüzden kendime göstermeden oynayacağım. Şöyle bakacağım. Tekerlekli sandalyeyle. Yok ne tekerlekli sandalyesi ya. İşte sandalye olur ya. Tekerlekli sandalye değil de. Evet değil, bir tane sandalye işte. Nerede lan? Kamerayı döndürmüyorum. Döndürülmüyor.